Tí a díomh agus fáilte í arás go Suaimhneas. Ar an aigrean seo, b'imiigh díreach isteach hÉisteacht. Ach hÉisteacht ar leith a bheits a gceist. HÉisteacht speisialta. B'imiigh hÉisteacht len haon ón taobh istigh. An nuas agat, gur raibh cuidiú eolais an it haon. Tá cuidiú freigraí de ceisteanna a churann tú chéan or taon an it. Agus sin an éireanne. Anois, full móí muid an dóigh han na freigraí seo a leige aimsiú. Dreid do thuile, agus cuidiú dreid do iad. Glach anal mór fada isteach fríd do thrón. Anois leg amach an anal sin fríd do bhéal. Dean hí muid sin arís. Glach anal mór fada isteach agus leg amach an anal sin. Agus uirhain eile glach anal mór fada isteach agus leg amach an anal sin. Anois cuidiú ort ag anal go máil agus go soccer. Maithí an air fur ag dul suas do thrón agus ag bogaí fríd do chorp. Ag dul síos agus síos ha ad le do bholaigh. An maithíonn tú do bholaigh ag síneadh amach agus tú ag anal isteach. Ahan a bhíonn tú ag anal, Dean cinnte go bhfuil do bholaigh ag bogaí isteach agus amach. Isteach agus amach go máil cosúla do chuid anal. Gachar a bhíonn muid ag anal, ba cheart dúin dhéanamh mar seo. Ag leigint don air le bogaí síos go dtí do bholaigh. Han do scabha go bhhain. Cuidiú an anal seo le do chorp a scíthe leigint, agus socraí sé tú bí spin atá ort. Is iad na hanal dóin seo an dóigh is fearr han an air a chur chort ar do chorp. Anois agus tú ag anal, dírí do aird ar rud ag an eile. Rud ag an nachhfuil anat, rud ag an ar an taobh amuigh. Bhailam go ndeannaigh tú isteacht, dírí isteach ar na fuaimhneanna go dtí glad a chluisteáil. Fuaimhneanna atá thart ort. Fuaimhneanna atá taobh amuigh an seomra. Nó taobh amuigh an teach. Daoine ag ceint, caranna, íon beidir, bhfuil sé car farthaine, an dé glad an nearthaoine a chluisteáil ar na fuinneoga. Nó beidir an ghaoth, bhfuil sé ag séideú taobh amuigh. Éisteach fa haine na rudaí ceannatha agus na rudaí ciúine. Maithú. Anois, Dean isteacht a bheith hÉisteacht le cuidiú atá anat. Éist go ciúin le cuidiú ag tarlú ar an taobh istigh de do chorp. Cuidiú atá an dé glad do chraí a chluisteáil agus ag bualadh.
An jiglaat do anal a chluisteil? An jiglaat tú chéan a chluisteil agus tú ag anal isteacht agus amach. Beidir gúil do bholaigh ag Johnny Fumana. Na rudig an eile do corp ag Johnny Fumana. Cabí rud a teag tarlú, éist go curmach leis. Dírí do ard ar na Fumana seo agus ghlac do chuid ama agus tú ag isteacht lá. Tá sé corbh é dríochta. Tá a chorp beo. Gac eile fisa de a chorp ó do grúig síos hiag do bhhar cíní. Agus is é an anlaí seo ar cheann na rudaí is mó agus is táchtaí a chainneann muid beo. Leig do anal do chorp ar fad a lína. Buin sult as an inniu dearfach seo agus ag bogu isteacht agus ag bogu hart ar gach eile gré de dá chorp. Nuair bhaithíonn tú seo, má thóidh tú do chorp ag leiginn sa cí agus ag socrú é haon arís agus arís eile. Anis an uair seo, nuair bhés tú ag éisteacht le a chorp, Jan jarmid de na rudaí fisiceach a leig. Dírí isteacht ar do wathuithéin. Dírí isteacht ar do wathuithéin a teag iarraí iad chéan a chur a láthair ort. Ba bhaid leis na wathuithéin seo a bheith ceantsla. Intíonn ar wathuithéin léir mór dúin. Nuair bhíonn muid ciúin agus soccer, is féidir len dírí isteacht ar na wathuithéin seo. Is féidir len éisteacht len haon. Tá seans go mé freigra an do chéist a bhí agat. Tá seans go mé sailiúí an faoi wathuithéin a bhí agat do rud éigean nó do ginne éigean nó duit haon go dtí seo nó fiú roimh seo. Tá sé tábhachtach go ggur muid am ar leath taobh gach lá chun éisteacht len haon. Caidíonn sé seo len nasc a dhéanú len haon. Caidíonn sé len tuiscint a bheith agin dúin haon agus muid ag fás agus ag forbairt mar gíní. Is aid sábhailte, ciúin, séamh é seo, agus is féidir len éisteacht le codé teag tarlú anaon haon. Tá do chuid smuointe agus do chuid wathuithéin ionc do tábhachtach ar fad. Tá sé tábhachtach iad a churthain ceann. An chéadar eile a bhíonn céist agat faoi go dé a cheart de tíanú. Chur an céist ort haon, ghlach anal mór fada isteacht, le go maith an anal sin, agus éiste amach fa haine an freigra agus na wathuithéin a haon leis. Anis, ghlach anal mór eile isteacht agus oscail de thuaille. Cainne ag analaí agus nuair a bheithas tú ré, sin amach do chorp. Ag toiseach le a láha, an sin amach do scíhan, bog do gúlan agus nes do gram, seaas suas agus sin amach do chosa. Bog do chorp agus bog hart ar fiú tamil bog, agus nuair bheithas do corp go thomlan moscailte arís, go agus bun sult
as an cuidiú de dó lá. Gur mé agah as hÉisteacht le Suaimhneas.